Często jestem pytany, jaką papugę wybrać jako pierwszą papugę. Może być to praktycznie każda. Ja nie zgodzę się z tym, że na pierwszą papugę wybieramy papugę tanią, którą jeżeli popełnimy jakieś błędy, to strata z tego powodu nie będzie zbyt wielka. Tak samo uważam, trzeba opiekować się drogą, kosztującą kilka czy kilkanaście tysięcy arom, jak i tą malutką papuszką falistą, która kosztuje kilkanaście złotych. Nasza odpowiedzialność za jedną i drugą jest taka sama. Zarówno posiadając taką właśnie jak ta, średnią papugę, czy też małą papugę falistą lub ogromną arę, potrzeba takiego samego doświadczenia, wiedzy na temat postępowania z tymi papugami, na temat ich pielęgnacji. I niezależnie od tego, jakiej będzie wielkości papuga, musimy zapewnić im taką samą ilość ciepła, opieki i dbałości o naszego pupila. Dokładnie taką samą wiedzę trzeba mieć, decydując się na trzymanie w domu zarówno papuszki falistej, która tutaj obok mnie siedzi, jak i na przykład ary hiacyntowej. Ary są bardzo łagodne i mimo, że te ich dzioby wydają się ogromne, że wzbudzają pewien respekt, to są to papugi, które naprawdę nadają się wspaniale nawet jako towarzysze zabaw bardzo małych dzieci. Papuszki faliste są bardzo łagodne, uwielbiają towarzystwo ludzi, bardzo dobrze aklimatyzują się w domach. Papuszka falista jest tania, powszechnie dostępna, ale to nie znaczy, że możemy ją traktować gorzej niż inne ptaki. Ona wymaga, aby człowiek, który zdecydował się na opiekę nad nią, poświęcał jej dużo czasu i zapewniał zaspokojenie wszystkich jej potrzeb. Jestem przeciwnikiem dzielenia papug zależnie od ich ceny, od wartości materialnej. Ich wartość jest wartością samą w sobie i niezależnie od tego, czy kosztuje kilkanaście złotych, czy kilkanaście tysięcy, takie warunki musimy zapewnić każdej papudze. Ktoś, kto weźmie takiego ptaszka do domu, musi zdawać sobie z tego sprawę, że jest zobowiązany do zapewnienia jej również opieki weterynaryjnej. A tutaj, niezależnie od wielkości papugi, te koszty są bardzo porównywalne. Naprawdę trudno jest powiedzieć, że na pierwszą papugę to na przykład nadaje się papuszka falista, a już nie jakaś ara, kakadu czy amazonka. Oczywiście pewne doświadczenia przyjdą później, ale jeżeli chcemy mieć jakąkolwiek papugę i zdobędziemy podstawowy zasób wiadomości, jak z nią postępować, w jaki sposób się z nią obchodzić, to możemy mieć każdą z nich jako pierwszą papugę.